oli plaan siis hakata täna autot pesema, aga nagu näha, siis kohe-kohe hakkab vihma kaela kallama ja nüüd tuleb siis autopesuplaan edasi lükata. Küll aga tuli mulle siin vahepeal üks pakk ja endalegi üllatuseks siis sellisest kohast nagu Tee puhtaks õigemini Tee puhtaks on need tooted, mis mulle tulid. Firma ise on siis Royal Detailing ja siin on siis selline huvitav toode nagu Hydro X, sihukene asi. Hydro X ja see on meil siis mõeldud keraamiline pinnakaitsevahend, mikrofiiberlapp 40x40. Vot selline toode. Siis on siin sihuke asi nagu Surfix 2, see on pinnapuhastusvahend ja omadused on sellel siis aluseline puhastusvahend vett taluvatele pindadele, roostevaba metall, plastik, klaas eemaldab taimse ja loomse rasva, õli, tahma, nõgi ja nii edasi. Sihuke asi. Siis siin on meil mitte robotniiduki, vaid siis tavaline robot tolmuimeja vahend. Siis siin on klaaspindade puhastusvahend. No põnev. Ja siin on veel üks asi, mis asi see on. See on siis Tee puhtaks Aspo Plus efektiivne pigileotusvahend. No vot, väljad on mul korralikult pigiga koos ja seda siis saab vaatama hakata, kui ilm ilusaks läheb, kuna me siis neid kasutama hakkame ja siin on siis autoväks vahasampoon. Okei. Nii, siin on siis veel sihuke asi nagu kombineeritud kuivatusvaha. Kasutusvaldkond kõrgsurve haripesulat sobib kõikidele vett taluvatele pindadele. Omadused on kiirendab sõidukite pesu järgset kuivamist, jätab pinnale kerge läike, jätab pinna lühikeseks perioodiks vett hülgavaks. Vot see on huvitav asi. Vaatame, mis asi see on siis. Rimmix. Innovaatiline veljepesuvahend. Vau. Ja siis tuleb otsida hambahari välja, et hakata siis Skoda velgi hambaharjaga puhtaks tõmbama. Nii, ja vaatame, mis see veel on. See on siis Anglefax Interno. Mis asi see on? See on ju puhta välismaa keeles, aga äkki ma leian siit midagi veel. No vot, ei jäägi meelde, siin on ingliskeelne tekst peal. Ühesõnaga, ma veidike uurin selle kohta, mis see oli. Ja siis vaatame, mis asi see, seda ma vist näitasin. Pigileotus, seda ma juba näitasin. Ja ühesõnaga, terve kastitäis manti, siin on siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 erinevat pudelit ja kuna ma siis selle töö ette võtan, et vaadata, mida nad siis teevad siin, et seda siis saab teada veidikese aja pärast, kui ilm soojemaks läheb. Hetkel on väljas siis küll 25 kraadi sooja, aga sellise vihmaga ma päris seda tööd teha ei saa. Ja ütleme, päris päiksega ka ei tahaks, nii et tuleb vaadata sihukene kuldne kesktee, et päris miinuskraad väljas ei oleks. Aga sina võid siia alla kommentaaridesse kirjutada, et kas sina oled nende vahenditega midagi kunagi pesnud või teinud või mis sa neist arvad. Igal juhul mina panen selle kasti praegu ära ja siis juba, ma arvan, järgmine või ülejärgmine postitus siis kasutame ja vaatame, mis mida teeb. Seniks aga tšau.